To labangso Mendoram Supreme aputhak abangke non mat ke lapusi pado nang, Mendoram Supreme ta kaphere tu ekdom non theke arong atum ta athe atum ta ave thulap te itum chuthum avedet tahai. Lasi mo osomar atum ta Mendoram Supreme ta chinine ra athe ra cholongledet pulote itum abang. Kalang ta kalang. So athe abang itum cholongledet. Supreme Mendoram ajoine lok ke. Lasi non laso ajaimek aputhak abangke chingthek chebohong ta nangnelo, la non puthot ajaimek abang le damthu nang labangke. Labangke Senar lapen Singnar. Senar pu tong pu boma, ma Singnar pu tong pu boma, labang nang, laso abang the abang itum West Karbi Anglong ahin pen. Singnar, Singnar. Laso abang se abang nangli klapdak pen than tha. Lapen tedet lote. Singnar ta lapen do tedet lo, la det lote, T Engleng along I lapen E. Laso aputhak le itum non rat aphan than thu nang. Lasi Inghi along ta do. I lo ma, E lo ma. Inghi puke I si tok nangji. Lasi Inghi. Netum lo he. Ne rengte lo mati. Lasi Inghi pulote I si tok nangji. I lote Inghi. Kurpi. Angbong ke lahelo kethe nang. Kalang, kalang. Hala E ketok ke lake. Oh. Apunu. Apunu. Hala double E ketok ke lake apisar pusi. Acha. Pangchong de. Ai rengte sangho kosonsi akur along le I E adim anchot le apunu apisar I kamu kedokok lo. Kalang lo. Labang ke rat atum ta manghu mangram dap lo. Double E le tok lote apisar po. I abang ke akurpi lo. Kalang lo. Inghi akurpi lo. Inghi long lote I si arjap dong po. Lapen E abang ke. Lake apunu lo. Apunu. Double E ketok abang ke, lapen ke apisar lo. Punu apisar ta do. Lasi do-et lo. Lasi ai rengte sangho ketok kepu lo ke. Double E ketok rat atum ta manghu thula po lake. Apunu apisar lasi laso alam klar kelongji aphan itum East Karbi Anglong mate Karbi Anglong pen itum Tungjang sangho do. Alangli pen adus na nonglada kehai pen. Inghi, Ingleng, Ingti, lake cheng amek. Amek ketok, akur along ketok cheng. Laso abang pulote, I abang ke nelihin abang ke chedon un-e, mane chetok longle pil na. Acha. I ke ho hako pen ta, I ke chetok atum si ke-ong. Kethe keding atum punon ho bang, na det ne kecharli, bang jagat kecharli atum ta I si kechetok ke-ong. Kalang, kalang, kalang. Kalang. Lapen la kesar sar, hako ko kesar sar, kesar atum ta dorkhu I nangji ti komarli ho, dorkhu I nangji. Kalang lake arjudun longvek lo. Neli no duita pen si karjudun longlo. Kalang. Dorkhu I nangvekji pu. Dorkhu I pen sar sar atum ta ningje karjudunlo, labang ahok lo. Labang ahok lo kedi. Ahok lo labang ke. Oh. Nelihin pen ke I si chetokvek nangpo, Ingleng, Ingti, Inghi. Labang ke I si chetokvek nangpo. Nelihin pen ke klardak alam lo lake. Rat aphan choningrilo, Inghi pu ke I, lapen Ingleng ta I, Ingti ta I. Labang ke. Oh, nanglihin pen abang ke I angse nangpo. I angse nangpo. Oh. Hala pu rengte sangho abang ke I abang si kechok pusi pudam le. Lasi nanglihin pen abang ta klardak pen pachini thek apot. Non choro lo, rat aphan klardak, klarsap pen pachini thek apot. Non ilitum along kaprek aluhi dolang lapen lepa ko pachini nang nang abang thupo non along sopen ako. Non. To lasi labangso aphuthak alam abang ke mo pen alanglitum kani tang ason abang ke neli ke chedon un thekthe. Chedon un thekthe pu adim ke nangtum kadokave sitame arjulong phrong lo. Dei, ilitum kadokave seta. Apunu abang ke double E. Mate asonsi, oh, akur hala ahokpet atum abang ke I chibipo. Mate asonsi apisar atum abang ke triple E tangho. Lapuson kaningje pon dokok. Lahai abang ke ilitum along ke avelo. Ahokpet alam ke. Avelo. Inghi te Inghi lo, Ingti te Ingti lo. Lasi neli ke laso aphuthak abang ke neli ke chedon un thekthe masap ta. Nangtum jong he laso aphuthak chingki chingvai chingsai sitame. Acha. Double E, triple E, triple four neli Inghi atum chibi nangji, Ingti atum chibi nangji pu neli ke laso aphuthak kroi un thekthe. Nelihin pen ke. Ahok ta ahok lo, labangso double E ketok atum ke hala Ingti atum le chetok ang pusitame. Double E pulote apisar. Ma hala I ekta vet tokdet pusitame. Oh, lake apunu. Sumang tumang ke dorkhu I nangji pu atum ta do. Oh, do. La dorkhu I lote hala I abang lo. Lapen ai abang ke labang ke manghu thudetlo la rat, non ove kimi atum abang. Labang nangklar, klardak nangthan tha. La klardak pen kethan mate, la non ne kipu lasonpo. Sitame hula Rongphar pu atum sitame. Hula phar pu along ke el ketok atum abang ke mesenlo he. Ako i tokdet atum ta dokok tahai. Hula ke ani aron mandun thudet ason ta doji. Oh. Ante labangso Senar pu along abang ke Senar ma, mate Senar abang si ahokpet ma, Singnar abang si ahokpetlo labang, laso akur abang. Latum ta Singnar do chetok abangphu atum ke. Ako Senar pu ta chetok. Labang ke bang akur pinaklo mati. Kur pho along pen ke. Ikur lake bang alam lo chinidunde. Ha, Singnar tok atum toklo. Senar tok atum toklo lake. Ai Rengte sangho. Kosonsi nangli kaprek atum aphan ke chinidetlo puke lake pu henolo ilitum ke nanglitum aphan nangchopha dak studio along ke. Kadokave Karbi Anglong arat atum aphansi klardak, klarsap pensi than nangji pusi nelitum ke nangchophalo. Lasi Ingti, Inghi, Ingleng along ai abangsi kechokveklo ma, ma i abangsi kechokveklo ma, Ingti along labang ke apunu apusar, i kamu labang ke chok amde chat pu, lasi la i abang ma, ai abang ma la, ai abang Ingleng, si Inghi, Ingti la along abangsi. Ingti along ke ai si dopo. Last ai dopo. Ti ai. Ti. Ti ai, i Ingti. Kechokche doji. Kali la kecheng amek along abangsi neli jasemet kipu dak. La rat atum ta kachini kangtung la. Ingti pu along ta ai ketok atum ta do. I ketok atum ta do. Lapen Ingleng pu atum along ta. Ingti atum kechelonji ke kecheng. Sita ai ta do, lapen i ta do, lapen Inghi atum ta sonak thaklo. Lasi ai pen i labangsi, mane manghu laplo, confuse laplo, non ove kimi atum abang. Lasi Ingti klardak pu kechelon ke, i en abang kechelon o-e. Mane, chelon o-e ke hula pu pachinghumrut dokok, amatsi, Oh, la sitame pachinghumrut. Chelon le, ai abangsi do nangji. Ai abangsi do nangji. I N G T I. Non ilitum ajai mek along kejut po dokdok angkunglo lasi, non abang ke thesere aphan amen ke-ir.